الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد. Kito hormati imam kito basamo, tu Bapak Ustaz Muhammad Ridwan. Hampir samo namonyo. Ridwan itu penjaga surga. Arif itu pengisi surga. Ya, orang-orang arif itu masuk surga, insya Allah. Selanjutnya kita hormati para pengurus Masjid Arafah, Jalan Pertiwi, nomor 20 Medan. Seterusnya yang kita hormati tentu saja para jamaah, baik bapak-bapak maupun ibu-ibu, mungkin saja induk-induk dunsanak. Walaupun kita tinggal di Medan, tapi pagi ini ingin rasanya kita sama-sama di kampuang. Kalian ngerti mana? Lai nampak ambo? Lai bara urang ambo nampak dah? Ciek. Ah, masih nampak awak tu. Kalau duo-duo, kau nampak dia, tunjuak lah. Alah, tu bangko lah, duo dah cadiak. Oke, pertama sekali, pagi kini, ibu-ibu, bapak, sama-sama kita bersyukur kepada Allah dengan nikmat dan karunia yang diberikan oleh Allah, sehingganya pagi ini, kalau tidaklah karena rahmat dan karunia Allah, mungkin kito nan jauah indak ka tibo siko, nan ampia indak ka datang. Ini tidak terlepas dari kodrat dan iradatnya Allah. Untuk itu, Bapak Ibu, mari pagi ini kita bersyukur dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi, Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya, tentu kita sebagai umat berkewajiban untuk bersolawat kepada arwah junjungan alam, yakninya Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad. Coba, salatullah, ala Rasulillah, salatullah, ala Yasin Billah. Bapak Ibu kaum muslimin, sidang jamaah Masjid Arafah yang ambo muliakan. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tu bahaso Tuhan. Bahaso awak, apabilo tibo mati. Baru basuo tu aku masalah mati. Ingek ko kecek Tuhan, bukan kecek Muhammad Arif. Apabilo tibo waktu mati, sadatiak ndak bisa mintak lambek. Sadatiak lai lo, ndak lo bisa mintak capek. Artinya apa? Artinya kita sebagai umat, sebagai muslimin, harus siap kapan sajo mati. Mati tu ndak baa-baa doh. Cuma awak je nan capek. Awak kan pikir awak lain. Kok mati den, baa umak den sudah. Kok mati den, baa anak den sekolah. Kok mati den, bini den baa. Bini den baa. Bini den takana deh. Ndak itu lah, Bapak. Ndak masalah. sampai ka dia tu. Apo jo sampai lah. Tapi takana di urang tu masuak mati. Apo aja. Ko indak. Inyo kecek ka iduik salamo-lamo e. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo ujan di tangah ari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babini. Rancak lagu tu. Dia pada lagu sama baik kan ada. Lagu cinta lagu ni. Sakit. Sakitnya tu di sini. Tu lagu bini nama tu. Kalau tadi tu dah sadar orangnya. Lah, jadi sementara untuk mati, mati bak dibagi duo. Yang partamo mati suri, yang kaduo mati hakiki. Nah, mati suri itu apa? Dan mati hakiki itu apa? Oh, koyo dalam mono tarang kaji tu. Pai ka kampuang ndak dicari, ndak ado basobok tu. Pai ka kampuang e, ndak pai urang mancari kaji tu, ndak basobok tu. Kok kini apo lah tipu siko kini ya. Dah, mati itu bahasa Arab. Mawa, mati. Kalau bahaso awak e, bahaso Piaman e, dak bahaso Medan, dak bahaso Medan, pokoklah mati. Mampu e. Takkan puak. Pudu e. Padam. Ah, dia tahu je. Itu secara bahasa. Kalau secara istilah, mati itu adalah pulang kampuang. Itu sebenarnya. Pulang kampung itu artinya apa? Artinya kita ndak siko kampung doh. Ndak di Medan ko doh, ndak di Sumatera Utara doh, ndak di Sumatera Barat doh. Pendek kato, ndak di dunia ko doh. Doh kan disebut. Doh, eh. Dah tentu doh lah. Pada Tuhan doh, eh. Iya. Kadang-kadang kecewa kan ka siko kampuang awak. Awak lah buek rumah ko, duo tingkek. Awak lah bali oto tu, Pajero. Kontrakan awak banyak ko, apartemen awak, samua tu yang kelas dua, tu awak punyo saparo tu, tu gadang tu kai. Tu mall dari apo, dari mall-mall ko tu kami ko saringkek bawah tu. Lampek puluah ko kadai kami sinan. Itu kecek awak punyo awak. Awak ndak tahu diri penamaan awak punyo dek pado lahiriah, yo awak punyo. Tapi kalau kembali kita pada Quran, lahu ma fis samawati wa ma bainahuma wa ma tahtas sab. Surat Toha. Kalau dicari ka Quran, kalau dicari Allah, lahu ma, milik Allah sagalo nan ado di langik. Punyo Allah sagalo nan ado di bumi. Ah, cubolah kalua punyo awak. Ma nan punyo jo? Siap lo digalak. Lo punyo we takana ni. Astagfirullah. Astagfirullah. Cukup. Apa-apa ibu-ibu, ibu-ibu dosa. Ajo-ajo, uni-uni, uda-uda, papa, mama. Cubo kita cari. Kalau kembali kita kepada Allah tadi, kalau Allah punyo sado alah itu, arti kato, abih punyo. Ko dak talok dah awak ko, Bapak Ibu. Ko gak kareh, Ustaz. Nyo dek punyo awak ko mangko bacakak awak jo urang, Bapak. Tagaso pitih wak, tagaso punyo wak, tagaso kontrakan wak, talabeh wak mayia kontrakan di buhu tu. Tagaso dek wak oto wak, dipotong aja dua je, bala bajalo. Iya, iya, iya. Bala ko kalega gitu. Ko tingga kampuang lah. Kalau Pakandangan bala ya. Kalau Tiku kalega. Kalau Singgiang apa ya, Cik? Nyo Singgiang ado kampuang tu, Bang? Banyak. Nyo kadang-kadang nyo daripado di Medan, Sungai Garinggiang tu kan, mana? Salah. Di ma kampuang Sungai Garinggiang? Ado lo Singgiang tu. Di ma kampuang ni? Singgiang asli. Kalau ambo tu warna Sunggiang gitu. La ilaha illallah. Nah, kembali ka fokus kito baliak. Kito ka mati. Sabalum kito mati, cubo cari lo, nan ma nan ka dibawo dunsanak. Mana yang akan dibawa mati? Sabananyo oto tu bisa mati, bisa. Umah tu bisa mati, bisa. Semuanya bisa dibawa. Tapi kenyataannya tu Bapak Ibu mambawa mati. Baa mambawa umah mati tu, mudah je. Baa caro e, tadanga ado urang mambangun musajik, jua umah tu, dia bikin musajik sarolah e. Hah? Bawa mati. Tadanga Muhammad Ali bikin pondok pesantren, tolong salokal, ndak 10 karung simin, tolong salokal. Ado nan nambah lah, sumbangan itu sudah wajib kumpul lagi yang bawa. Sumbangan sedekah itu lah. Kalau ado sedekah ciek lah, buah batik malenggang, ajo itu. Kalau tahu dek sambuang atau tu, yo, sampai mana? Kalau bajalan babuah batik malenggang babuah tangan, artinyo ado nan dibawo. Contoh dulu, kalau pulang awak dari Medan tu, dibawo ka kampuang. Salak, ndak oleh-oleh, itu namo kampuang oleh tu. Dari Mangjo oleh-oleh sadonyo. Pulang dari Medan apo dibawo? Pulang awak di Pakanbaru, apo dibawo? Pulang awak dari Padang, apo dibawo? Buah. Pulang nantian sajo, baru pulang ni. Nah, ya, pulang dari Padang, apo dibawo? Buah. Pulang dari Riyadh, ka akhirat, apo dibawo? Amal ibadah. Lamang, kok. Mari, ya, lamang. Amal yang apa? Amalnya yang mana? Innal ladzina amanu wa amilus solihati wa akhbatu ila rabbihim, ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Amal soleh. Yang amal soleh itu adalah amal yang dibuat dengan ikhlas dan wa akhbat. Akhbat itu tenang, dingin, lapang jiwanyo dengan keputusan Tuhan. Indak buliah sulandak padi dunsanak, sulandak bilah dalam buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati dunsanak, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Pandang jiwa. Kadang-kadang kito ndak amuah mangaku. Awak kalau dapek takah ko ni, tu kandak awak jo nan balaku namonyo. Awak kalau sakik, kandak awak bocek, dak mati. Kiro kecek Tuhan mati, baa protes, Pak. Suami sakik, istri sakik. Sakiknyo ndak tantu doh. Lah baubek ka dokter spesialis jantuang ndak tantu doh. Nah, anu tantu panyakik rungku, kiro mati corona ndak doh. Mati, eh. Dipikia alah namonyo mati. Takana, oh, mungkin ko anu, kanai urang. Ndak jo batua itu. Oh, mungkin dek mamakan sabun sanjo tadi lah. Ndak jo batua itu. Oh, mungkin dek panganai sadang anu mah, tatumbuak. Ah, jadi, serangan jantuang. Ndak jo batua itu. Nan batua apo ko? Nan batua gaek, nan bagarih, nan bapaek, nan balakuak, nan batabang, nan bajanji, nan batapek. Kalau kito pulang ka buek itu, Pak, apo juo nan tajadi, takana dek awak, la ilaha. Ini hidup yang sebenarnya, Bapak Ibu. Apo juo nan tasuo mambawo kito mangana Tuhan. Tu baru bailmu namo tu. Apo nan tajadi di ateh dunia ko, a nan sampai ka awak mambawo mangana la ilaha illallah. Kembali ka pokok permasalahan kito. Amal. Amal baso awak karajo, Pak. Saliah atau soleh maknanyo elok. Jadi, karajo nan elok. Innal ladzina amanu wa amilus solihat, wa amilus solihati wa akhbatu ila rabbihim. Sesungguhnya orang-orang beriman yang maamalkan akan amal saliah dan tanang jiwanyo dengan apo nan ditibokan Allah, ulaika ashabul jannah. Urang ko mampunyoi atau masuak ka sarugo. Duo sajo, amal ciek dan tanang jo kaputusan Tuhan ciek. Kiro-kiro salamo ko awak iduik, Alah bara amal awak nan ditarimo dek Tuhan. Sumbayang subuah tadi kiro-kiro lai ditarimo dek Tuhan tak? Saparo dah cukuik tarimo doh. Ado nan gara-gara ungku ka tibo je ka suruah je. Iya, iya. Maka masalah tu ganti lah. Tuhan tu tahu. Tuhan. Bagus urang ni gini ni. Eh, aku Muhammad Arif ni lawan kan tadi. Oh iyo, eh, jago ni Bang Arif. Hah? Kau sudah mau kerja, usalli fardal subuhi rakataini sakali kini. Allah. Bisa kan tanda-tanda tak jamaah, eh? Malah tinggal jamaah. Kini kan ada orang sah. Hari Selasa sah-sah. Oh, kau ingin bukti lagu iya. Tapi insya Allah, kalau takana dinyo iduik, ka batuka jo mati. Kalau takana dinyo dunia, ka batuka jo akhirat, Pak, manusia bukan surga saudara. Tapi kok mana indak takana tu? Program hiduik lain luas. Nyo ka mambuek iko, nyo ka maminantu, nyo ka mambali rumah, nyo ka manunaian karu di oto, eh. Apo indak itu isi? Kalau di itu kan di. Nah, jadi kaum muslimin, sidang jamaah masjid atau dunsanak ambo, khususnyo urang Pariaman ataupun indak urang Pariaman, muslim itu bersaudara. Siapapun Anda, mari kita siapkan. Di amal yang bisa dibawa itu amal yang mana? Amal tu ado tigo. Nan partamo, amal karano mancari pahalo. Nan kaduo, amal karano nak masuak sarugo. Nan katigo, amal nak dapek rida Allah. Kalau batanyo kini, mungkin jawab awak katigo. Nomor tigo jo. Itu dah urang. Baru sumbayang bajamaah ka masjid. Kenapa Jumatan? Kenapa berjamaah? Oh, jamaah itu, Jumaat berjamaah itu, Tuanku, kawan atau sahabatku, jamaah itu pahalanya, kata Rasulullah, 27 kali lipek. Ah, malangkah ka masajik karano pahalo 27. Di suduik mato je Tuhan aja. Wang anda kando dene ka suaro nah, cek Tuhan. Yo, kalau coko obat mato Tuhan tu, ye. Baik kecek paja sabaliak tu nah, kecek Tuhan tu samo jo awak, babadan lo tingga lo te langik. Paja sakik. Oi, urang Minang nan malatang longsong picayo kapado Tuhan dari langik, tobaik capek. Kan ado ko gara-gara media, kalau ndak mangaji, ndak mandanga kaji ustaz, tadanga di media, dicaliak paja tu yo manggapan Tuhan tu mangaji. Tuhan di atas, buktinya urang badoa, kalau ndak dicaliak ka ateh, mayang aja dia. Tu mana-mana urang kata tu, "Eh, Tuhan." Salah. Kalau Tuhan di ateh, awak di bawah, tu je cibuak dia, Bang. Mana payah? Kamera salah. Tu aku je, eh. Inilah santi ko satu kaum, Bang. Nyo punyo TV, nyo punyo media. Generasi muda awak yang tipis, yang ndak beragama, pai deh, Bang. Barangkek inyo. Kadang-kadang kito ni kecek sasek lai. Ustaz awak ni kecek sasek lai. Induak ni kecek sasek lai. Nyo ndak tarimo dapek ayat Tuhan, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Allah basamo di mana ada. Pernah di depan engkau, kalau ado tu di mana, di WC ado, manga di WC jan di pawiang ado Tuhan. Oh. Allah itu maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian lunggu, bak di lua, bak dalam, zat semata. Baa nan sabana itu, tolong dicari kaum muslimin. Yang Nabi Allah Tuhan, Allah Tuhan, inilah rancu, Pak. Di Padia aja lah, eh. Kok Maulid Nabi lah haram kini, Pak? Lah bid'ah lah. Alah, lain-lain perjuangan. Urang tuo-tuo dulu lain perjuangan. Tibo di kito kini lain perjuangan. Awak dihantam melalui media. Dihantam melalui media sosial. Sagalo amaliah awak diburuan. Sagalo nan dikarajoan awak tu sasek sagalo. Anda tidak boleh diam. Ndak buliah awak juo, Pak. Dhaif awak namo. Muslim yang lemah awak namo. Nah, tu bahaya tu, minimal kito tingkatkan prestasi kito beribadah. Jan model itu, model itu, eh. Sumbayang lah, di laki. Mana Rasulullah ni? Betul. Ka surau beko, nampak beko den ka baralek. Kini di kau palo pacah di kau, basuah urang sudah, dua tigo ribu belum ado kau. Apo pelaminan putuih, pertong ko minta 10 juta, ado yang boleh. Ah, ajo ko maulah urang tu. Ado kini kali pula, pai lo, weh. Manganyuak namanya tu. Manganyuak, mangucia, tahu je, cie. Ah, kasubahan, cokok. Nah, aduh, itu doh, dak tahu masalah kasubahan ni, aden ndak lagi kau makan bapak dulu. Oh, kiro, bapak-bapak, kiranya urang Piaman, kiranya urang Minang kini, kironyo mandahulukan urusan dunia dulu. Lah sudah urusan dunia, lah sudah rumah, lah sudah bali mobil, lah sudah baminantu. Ha, tu dah tu tanyo dia. Ah, lah sudah baminantu mah. Bilo di tangah basajik, kan itulah dek kau minantu yo alah, gadang lo tauik. Baa den ka masajik, kok mati ambo ko. Ajo lah, tak ngarati lah, Jo. Tahu. Awak ado kemampuan bahasa Minang ngarati nah. Tapi walaupun ndak pandai lo bahaso Minang, mungkin awak lah bagaul jo urang Minang tu ngarati sabananyo. Pandai je sabananyo. Ado tigo urang apa? Oke. Ah, oke lah. Alah, iyo. Alah, iyo, nah, itu tu kau deh. Alah, iyo, cucu Umi mah. Bilo di ka masajik, nan tu yo lah lahia di kau tu, nampak di kau lah muda lah manganduang, ya. Kiro ni nan tu nan cucu dah dapek. Belum tantu lahia nan tu, cik. Apa yang bilang tu super lah, cik. Balanda tujuah saribuan lah. Astagfirullah. Ah. Lagi orang tu lah. Halo. Lamo ni tunggu. Sajam tu. Dia lagi yang malam ni, sajam, sajam. Di kola sama tujuh apa, orang yang mengumpul bola, nak sampai. Lah, tunggu rumah aja. Tapi kan kalau tunggu tiga, dah iya emak. Lanjutkan, Ibu. Ini problemnya apa? Amal soleh itu amal yang mana? Itu makasih aja. Bisa lain, mati. Kalau dah takana-kana mati, ndak ka baramal, yo. Lu kana tu kalimat tu. Sesungguhnyo kito ka mati, kullu nafsin dzaiqatul, setiap semua yang bernyawa pasti mati. Ajo lah, balum ajo kini. Lah 20 ah. Lah 20 ah. 60 ah tu sabanta ajo, ajo. 3 tahun ajo. 3 tahun tu lamo ajo. Tahunnyo 3 tahun. Tahun, tahun. 2 tahun, bara tingga lai? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Minggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam. Bara tingga lai? Jam, nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai? Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai di sana, sadatiak ka pulang. Allah lah tantu. Ibadah tidak ada, neraka menunggu Anda. Ingat itu. Jan cubo-cubo urang mati, awak mati lah. Ah, tu pasti. Bangkik lo inyo lo maradak mati. Awak lah sumbayang, lah baco Quran, lah khatam, lah salawatan, lah badoa, lah bazikir la ilaha illallah, lah tasbih, lah tahmid, lah tahlil. Ndak mati-mati lah. Inyo ndak ado sabagai anak lagi. Tapi bawa itu bini. Apo dah jawab? Bahaso. Ayo. Bukan ambo dak pandai bahaso Indonesia. Bahaso Indonesia tu murah. Nah, tu. Bahaso Minang tu bahaso yang sangat elegan. Sabananyo Indonesia ko bahaso nasional, bahaso Minang. Tapi baa maga ni bahaso Indonesia, jadi gue. Kalau bahaso Minang tu kan ringkas, cepat, padat. Dari mana lah? Ya, ayo, Pak. Kalau dari mana kamu cakap? Tak perlu deh itu, nah. Mang, ya lah, Mang. Ya. Cendek, pendek, singkek, tapek. Nah, tu lain. Nah, tu lain. Tong tea tu tong tea, ya lah. Tong tea tu tolong ciek, ah, itu tong tea. Canggih-canggih. Sakali, Pak, dalam sejarah ini, maaf, kalau nggak ada diajar tu aja. Sakali, Pak, urang Balando dalam sejarah kan 350 tahun. Iyo, tak indah ada terjadi 350 tahun. Kalau 350 tahun di Indonesia, tantu lah risiko ke pajalan. Ah, ado surang Balando. Sobok dari paja genteng, sakadar manakan botol, gue 8 tahun. Yo, ado, Pak. Ambo ko yo lahia di Minangkabau. Di Minang, sagalo bahaso Minang ko mangarati ambo sado, kecek Balando tu. Kecek paja tu sambia baku salemo. Yo, awak mau Minangkabau tu kan, kawan. Yo, bana, Pak. Yo. Tahu, Pak, Minangkabau ko, Pak, diuji mangko dipuji. Dicubo mangko kami picayo. Ndak kami ndak picayo. Tu kalau kamu uji-uji ambo, yo. Cuma kau tu, no, kira tu cubo, cubo undang. Cubo, cubo. Iyo, iyo. Dek nyo lah kamari juo. Iyo. Ayo cubo, beko siang sadang cubo, cubo, cubo. Beko sampai urang malam, malam. Ni lagi bisuak, ayo, lagi jam 4.30, baru di Medan, ayo. 4.30, baru di bandara. 5.30, jam 6 lewat saketek, ambo lah liek, eh. Covid-covid tu mati lah, eh. Awak jalan naik pesawat. Yo, ko bersyukur, Pak, sejarah yang mampu bisa kini ko. Sabananyo ambo biayai kan 3 malam Medan ko, karena ambo rencana jo oto kamari. Jadi, dek karano ambo bisa naiak pesawat, ah, bisa lah ambo ambiak undangan baliak. Kalau ndak, ndak bisa, Pak, barangkek ambo patang baliak, sabab jadwal ambo Jumat, ado urang nunggu. Dah, bapak-bapak, ibu kaum muslimin yang berbahagia. Jadilah risiko lagi. Yo, tantu ya, kaum muslimin yang berbahagia. Yo, kami uji, Pak. Ah, apo yang ka uji, sabuik lah sagalo bahaso Minang, tantu deh. Siap, Pak, diuji? Siap. Ah, kalau iyo deh, tantu deh, Pak, bahaso Minang sado lah, Pak. Takaha, takahe, comana, comane. Ado, Pak, tu? Apa tu? Wah, ini takaha, takahe, mana bahaso Minang dah tu? Tu bahaso India kan tu? Iya, tu asli bahaso Minang dah, Pak, tu. Takaha, takahe, comana, comane. Takaha, takahe, takahaye, kana gunoe, ka diminun. Takaha, takahe tu soal romana, romane, takaha, takahe, comana, comane. Cuma beda-beda kampuang. Kalau di Tiku tadi takaha, takaha, takahe. Kalau Senggiang, comana, comane. Ini bahaso Minang aja kan? Nah, tinggalkan masalah bahasa. Kita kembali lihat kepada amal soleh yang mana yang ka dibawa ke akhirat. Kan itu kan, saudara. Amal soleh itu, Bapak Ibu, ado yang madkhulah, ado yang maklulah. Ado amal saleh ko, amal ko kemasukan, kebakaran sesuatu di sana. Baa mangko ka musajik na jauah-jauah. Eh, nan nampak ambo lah pulang di Makkah. Ndak ka musajik ambo, ah, kecek urang ka diliang beko. Memang lah disabuik dek Pak Pisiko bicara. Dek karano lah pulang umrah, dek karano pulang haji, dek karano lah tuo, nyo datang ka masajik. Karano yang mana salah, Pak? Karano urang lah bapak haji, yo, Pak? Karano urang lah batuangku, urang lah basutan, yo, Pak? Eh, yo. Awak ustad ka urang, eh? Ustad? Ustad tu maknanyo guru, guru agama. Ah, tu nak ka surau dah. Ah, kecek urang beko, dek sagan di urang. Apo yang tadi? Lamo sujuik. Baa kok lamo, awak ustad. Tu lamo pado urang ko sujuik. Takabia tinggi, yo. Urang manjawek jamaah. Oh. Kadang kencur. Ado gaya sombong. Pakai acting. Standby biaso lah. Allahu Akbar. Lah, bana Allah Akbar. Itu dibari usuak urang. Kalau pandai ni, Allah Akbar. La ilaha illallah. Kau susah, susah. Jawab dalam hati masing-masing. Ado urang sumbayang karano nyo tuo, ado urang sumbayang karano nyo lah jadi haji, ado urang sumbayang karano nyo lah umrah, ado urang sumbayang karano nyo lah jadi guru, ado urang sumbayang karano nyo ampia ka masajik. Semua tidak benar. Lah doh tu manuduah ati mo tanyo. Sumbayang yang benar lillahi rabbil. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Iya, mayangku, manasikku, hidupku, matiku, kehidupan sehari-hariku, semuanya untuk Allah, karena Allah Tuhan sekalian alam. Ndak ada karena lah tuo. Ndak ado karano ampia ka masajik. Kalau karano ampia ka masajik, bilo lah di siko lah sumbayang tu. Tu jadi. Kalau di masajik, sunnah. Kalau karano di masajik, sumbayang sunnah. Kudu mah, ndak sunnah-sunnah itu. Anda tidak benar. Bahayo, yo bahayo. Kecek murah je, kecek murah, masuak sarugo. Kadang-kadang pambayaran sakali saminggu masuak sarugo, ado canai. Ajaran lah. Sarugo lah. Lupo lah. Jadi, murah ni, lemak ni, tunggu. Apo dia tunggu? Satu. La ilaha illallah. Nah, cubo kito lihat karakter salat atau ibadah yang lillahi ta'ala. Dinaian saketek, Bu. Sumbayang karano Allah, apo, Pak? Sumbayang jo Tuhan. Testimoni dulu, caliak. Kini caliak dah, Pak. Ambo kini tagak apo duduak? Kok baru, tak ado mancaliak suara. Ulang lihat sana. Nampak lewat tagak apo duduak? Tagak. Kalau model ko? Kalau model ko? Duduak tagak namonyo. Ayo, cubo pagalah. Mau balik main lah. Cubo pagalah, ya. Lalu dikaji, Pak. Dari duduak ka tagak, dari tagak ka duduak. Cubo kan. Tadi kecek awak tagak, kini awak duduak. Kalau awak mangaji, dari duduak mangko talok tagak, sia managakan sabananyo. Yes. Awak rukuak, sia marukuakan. Awak sujuik, sia manyujuikan. Kateh, awak ado, sia maadoan. Awak gagah, sia manggagah. Ha, jadi kecek jo awak gagah. Jan kecek jo awak rancak lai, jan kecek jo awak sumbayang lai. Jan kecek jo awak lai. Tu kaji awak. Ah, jan dikecek Tuhan sumbayang, sasek aja. Kalau ndak ada sumbayang Tuhan, memang salah. Terlalu radikal, terlalu tinggi badan. Masa Tuhan sumbayang? Tuhan, Bapak Ibu, ndak pernah sumbayang. Kadang-kadang, ya Allah, Tuhan ko nyuruah awak sumbayang, ndak pernah sumbayang. Iyo. Tuhan ko awak disuruah puaso, inyo lai puaso lagi. Nah, dulu kan jenius, apo Tuhan? Awak suruah puaso, inyo sakadar puaso. Nah, Allah itu tidak sama dengan kita. Itu masalah tauhid, masalah tasawuf, nanti kita kaji. Kini masalah apa? Kita akan mancaliak baa nan sumbayang karano Allah. Baa lo sumbayang nan karano yang tadi. Kalau salat karena Allah, buktinya satu, Pak. Ndak ado maharok sesuatu juga. Itu nan mukhlisina lahuddin. Kalau sumbayang maharok pahalo, baa tu? Buliah. Buliah. Sumbayang maharok sarugo buliah tu? Buliah. Tapi target ndak tacapai. Kalau menurut kami di pondok pesantren, kalau sumbayang maharok pahalo dari Allah, artinya upah dari Allah, Itu bahaso Minangnyo urang ndak beradab ka Tuhan. Ndak beradab ko, ndak rancak ka Tuhan, ka Tuhan tu mah pahalo. Pahalo ko kan upah. Oi, pahalo ko apo? Upah. Upah. Gaji, gaji. Upah jahit. Upah nan tantu rumah suami. Upah nan tantu, upah buat sepatu. Nan tu cak lah. Upah jahit lah. Upah jahit berujung tu. Oh, nak bawa, dah cukup dulu lah. Oh, upah. Upah tu apa dari hasil karajo? Ya, kalau ka Tuhan, awak minta upah, maraso ndak patuik, Pak. Cubo caliak tadi lah sampai nah. Awak tagak, sia managakan? Awak rukuak, sia marukuakan? Awak sujuik, sia manyujuikan? Tu minta upah ke? Contoh, awak kironyo manyabarang batang aia. Di kampuang awak ado batang aia, mungkin kalau Kota Haji batang Mangoi. Kalau di Mangopo batang Apokan. Kalau di Maleng, pokoknyo ado batang aia. Gadang batang aia tu, awak ka manyabarang pun naskah. Ni contoh, ni adegannya. Awak ka manyabarang batang aia. Kironyo aia gadang. Ado pemuda, urang gagah, ka ma, atau ka ma jo, ka subaliak urang nyo, ha, naiak siko. Ambo gendong ajo ka subaliak. Bojolang buliah jo, dukuang dakak buliah jo, di pangaruah jo, pokoknyo disandang jo, Pak. Ha, pacik tatago jo. Tibo di subaliak, agak kecewa. Mau pahan batengge di pungguangan. Kiro-kiro di batu ya, Pak. Awak nan di subarang di sana. Awak nan dibawa ka subaliak tu awak minta kayo upah. Kiro-kiro di patuik gati tu. Ha, contoh lo jo Tuhan, contoh itu lewat takah tu. Seperti itu juga dengan Allah. Caliak dek, Pak. Kalau ndak jo Allah, ndak talok mangarik, Pak. Kalau ndak jo kodrat Allah, ndak tagak, Pak. Kalau ndak dengan kodrat Allah, ndak bergerak, Pak. Kalau tidak dengan kodrat Allah, ndak bernapas, Pak. Nah, kalau ndak jo Tuhan, ndak takana, Pak. Kamari, kamari, ke sini, ke masjid ini dari rumah Anda, kalau nggak Allah yang ingatkan hati Anda, tidak datang lagi. Tuhan lo mangana tu, urang pai ka masajik, panjago awak, Tuhan lo magiah pangana tu. Cubolah, sia mambuek ati awak, cubolah. Kalau nak nian tu, jangan abak yang buek ati awak. Ajo jo pangana. Iyo, dek serius, Pak. Nah, kalau kito kambali ka permasalahan ini, kito kambali ka kajian kito, Pak, indah hidup ini. Kito jo Tuhan. Kami awak ka mangutip. Kan mangutip bahaso siko tu. Awak bali sapatu, datang ka kadai, ka grosir. Tu sapatu dikutip, mangutip tu minta pitih bahaso e. Ah, kutip lah, kutip lah, anu, suai lah, kutip. Kiro e lah, apo lah kalian suai, bos, saja. Napa lah, bos, kopi, kecil, apa? Lah, kutip, bos. Anu, tu ah, minta mbak, bos, mbak PPKM ini, oh, muncul e, maksudnya. Ayo, ini, ini. Oh, Bang Minang, lah, bagak-bagak, ya. Lah, Minang, pakai masker, lah. Takuik bana, eh. Covid tu ado lai. Cuma awak ko dak tahu, awak Minang, ego awak tinggi. Ado lah ka mati, tapi Covid ka mati. Lah, Covid tu duduak. Oh, itulah egois awak tu kadang-kadang jadi satu anu bangga lah. Ampun lah, naik pesawat itu selesai, pesawat apa, masker, masker aja lah. Kadang-kadang lihat aja. Ya, sudah pasien calian apa ya? Dia betul pasien pada. Dia maksudnya PCR apa, apa ini dia tadi. Lalu ibu kaum muslimin, apa-apa dunsanak ambo sadonyo yang hadir pado masjid pagi kini. Nah, jadi ko, kalau awak disubarangan urang, awak ditolong urang, kironyo awak minta upah kayo, itu ndak patuik. Takah tu jo Allah. Awak ditagakan e, awak dirukuakan e, awak ndak bisa awak bantah gitu. Ndak ka manggarik, ndak ka talok ke doh, Allahu Akbar, ndak ka talok ke doh, kalau ndak Tuhan maukuakan, kalau ndak karajo Tuhan sinan. Sami Allah, ah, kalau ndak Tuhan mangabalian, kato e, ya tidak, ndak bisa. Padahal pinggang sakik. Sami'allahu liman hamidah. Waktu tu, sami'allahu kan sami'allahu. Nah, jadi alhasil bagaimana? Apakah pahala itu tidak ada? Pahala ada. Cuma nan indak buliah maarok pahalo. Tu nan ikhlas, tu nan ridho. Karajo lah sampai urang, jan arok upah, arok lah sayang. Kalau upah, karajo di rumah urang, Pak, kalau upah misalnyo 100 ribu sahari. Yo udah, dapek duit 100 ribu, awak ka dapek inyo lai. Kok sakik, ubek lah duit 100 ribu tu. Kok lapa, makan duit 100 ribu tu. Tapi kalau karajo di rumah urang, ndak maarok upah, maarok ridho, makan itu nyo sakik, inyo mau miskin. Kenapa? Awak ndak maarok apo-apo, awak ridho lah. Takato jo Allah Taala, kalau upah dari apa? Kalau sudah awak baik, Tuhan. Malam ko bajamaah Tuhan tujuah lah. Ha, duo kali tu lah, 54 tu lah. Tu lah, tu dari Tuhan. Kasudahnyo dilombiak pahalo tu dari Tuhan ka awak. Ha, kau lah makan pahalo. Tibo di sarugo ditanyo, "Kenapa engkau masuk surga?" "Dek ibadah den." Ha, sabanta tu keluar. Kalua. Kalua yo, antah sumbayang tu tujuahnyo. Tu saminik je lah, lah abih di sarugo. Tu batua, sarugo. Di hotel dia, habih samo dia. Di pesawat tu sajam saparam, sajam 40 minik, kamari dia 970 ribu, tambah PCR 500. Bara ribu? 1.500.000. Itu sajam-sajam pesawat deh. Kok dalam sarugo? Bahkan itu panjang bawa bang nanti beribadah. Kalau yo ibadah, kan di dunia, kontrak ini rumah mabuk, mau ditarik deh. Rumah condong eh. Mau batang di ginjal lagi. Ha? Mangalap kontrak aku 5 juta. Jadi, condong rumah tu. 5 juta. 5 juta condong buruak. Cek tangga. Iko sarugo. Surga. Ndak bisa dibayangkan juta, Pak. Iko lah indak kalau bahasa, oh, ada sarugo, cek buka-buka pintu, wajib buka gitu. Tafadhal, udkhul, masuklah ka cek Ridwan. Silakan masuk. Lah, Ridwan tu memang sengaja ibu, Muhammad adalah mengambil berkah dari Rasul. Ridwan itu bersupayo lembut dan tenang, dan tenang jiwa. Karena Ridwan tu urangnyo sangko baiak orangnya. Sangko nama ada itu urang elok-elok Ridwan ni. Urang-urang saleh. Nama dia cuba, tu dia kata. Oh, iyolah, lamo lah, ceramah lah. Ni taruhnyo lagi 5 minik lai, kok. 20 minik ni taruh. Sajam ni taruh. Ya, boleh. Awak tu lagi zaman lamo macam mana, tapi mahal, lalu dia ada lagi dah. Nah, kito caliak, Pak, kesimpulan saketeknyo saketek tu, Pak. Kalau mancari reda Allah, ibadah ikhlas. Nah, dikatokan ikhlas, ndak buliah maarok sesuatu juga. Nah, kanapa pahalo tu? Pahalo memang lah disiapkan Tuhan. Nah, ndak buliah berharap ka pahalo, lupo beko Allah Taala. Itu ibadah. Jadi, ibadah yang diterima Allah, kesemuanya diterima. Mancari pahalo diterima, mancari sarugo diterima. Tapi yang paling tinggi kelasnya, mencari redho. La ilaha illallah. Kalau Allah lah reda tu, ibu ado ndak punyo anak bunsu? Iyo disayang awak kanyo. Apo je dibuek encak tu. Dah anak iyo yang kapalo awak, eh. Anak si jauh, ha. Cubo kau naiak kapalo awak di sudah di luar. Itu beda rida. Kalau lah reda Allah, cari Rasulullah dapek reda Allah, sahabat dapek reda Allah, sanang dia. Dimuliakan oleh Allah, Allah maningga sekian ribu tahun tetap diingat. Kampuang awak Inyiak Syekh Burhanuddin, dah 1141 maningga, kini 440 bara, 43, 42. 43, lah bara tahun, 101 ini sampai itu lah 300 tahun labiah. Masih belum bisa dilupakan. Nabi Muhammad lah 1400 labiah tahun, 400 tahun labiah. Maningga masih. Kenapa? Ini urang nan diridoi Allah. Tapi kalau urang ndak diridoi Allah tu, mati tatangkok lah, kabek, tangkok basah. Inyo, no lagi, dikaja urang, surang kabek. Kabek, mati. Baliak tatangkok basah. Mati, mati, padahal dia ada, dicari apa kubur dia. Mangaku masuak kan, sia tu namo tu? Tahu dah. Koto jemaat, koto tanjuang, koto jemaat. Itu mati. Jadi kalau maningga urang itu saleh, kecewa tu dah ka rumah ambo lah, mah. Padahal kalau jauhnyo, posko tingga sinjak tu. 40 kilo jarak, bawa. Bagi Cik Minai, kalau pangkeknyo itu sanang aja. Iya, iya, iya. Iya, tukang baruak. Iya, iya, iya. Padahal dia bertanya apa baruak? Nah, itulah kemudian awak tu, mudah-mudahan fitrah manusia kalau itu. Lah, bawa pulang ka cicik ko, Pak. Yang pertama, ingin selalu mati. Yang kedua, salehkan amal anda. Artinya, elokan amal. Jangan sampai amal karano sesuatu. Karano dek tuo, ndak buliah doh. Karano dek ampia di musajik, ndak buliah doh. Karano awak urang, awak ustaz ka awak, awak tuanku ka awak, atau karano awak dek lah pulang di Makkah, karano dek pulang umrah. Di baa ko? Satu saja. Lillahi rabbil. Ka sumbayang hilangkan malam. Allah. Nah, siko baru bisa takana Allah. Ko sagantak dangan ka pulang ko, Pak. Saruik tibo di baliak. Allah tu nyo ndak babantuak doh, Pak, baamalan lai. Kalau di ambo murahnyo, sagalo babantuak jo runtuhan itu. Nyo kan rumusnyo Tuhan tu ciek. Allahu Ahad. Qul huwallahu ahad. Nyo surang. Ndak ado kawan e ko, ndak. Ndak ado lo sagalo macam nan samo inyo, ndak. Asa ado jo pangana ka nan barupo luntuhan itu. Baa sabana itu ko? Kaji dulu. Hayai, alimun, kudaraik, iradaik, samiak, basir, hayun, alimun, kalilun, maridun, samiun, basirun, mutakalimun, wujud, kidam, baqa, mukhaffatul hadis, wahdaniyat, qiyamuhu binafs. Kaji sifat 20 dulu. Ha, tibo dulu urang subalah tu tak pangajian. Haram mangaji sifat 20. Tujuan apa? Tujuannyo supayo awak lupo ka Allah. Allah maulid Nabi, tujuannyo apa? Supayo ndak kenal lawan sifat Nabi lagi. Kalau kenal Nabi, kapan sirah Nabi baco? Bilo sejarah Nabi baco? Bilo banyak salawat? Nah, kini bapak-bapak kaum muslimin yang ambo hormati, mari kito kuatkan tagokan iman dan takwa kito. Sabab keputusan kaji, ujuang ka ujuangnyo, minda tema taya bawati mati. Ajo mangana rencana jadi ka mati ajo. Tak rokok dah, sudah. Bodoh. Nah, satu, selesai. Terakhir, wa akhbatu ila rabbihim. Tenangkan jiwa dengan Allah. Baa jiwa tu? Menenangkan jiwa ko mukasuiknyo kan ditarimo syukur ko nan tibo jo. Kalau kandak awak, anak ka dibaco tu, kalau manggaleh ko baruntuang ndak nyo, baruntuang. Kalau sakik, cegak dek. Kalau hino, mulia awak dek. Tu kandak awak namonyo. Kalau mancari rida Allah, sanang tu ndak. Kok tibo awak dihino urang, itu nan katuju dek awak. Dengan dihino urang tu, mako takana dek awak Allah. Bantuak Muhammad Arif tu. Ngaji langak, ya, tasingo bantuak hantu nampak dia. Nanti itu nya, Pak. Nanti itu maksudnya. Kan dah inyo dah, kan tu lah lahir main orang. Dia lah. Dengan dihina seseorang, takana dek awak la ilaha illallah. Kalau guru kito sakik 14 tahun, nyo cegak, kecek ka murid. Ado sakik batahun, Allah adalah. Baa tu ya? Pasu ni mano sakik. Baa tu, sahinggo wakatu sakik tu, sadatiak je dak lupo dek ka Tuhan. Sedikit pun tidak lupa sama Allah. Awak ndak, kalau sakik, ndak Tuhan takana, ndak takana Allah. Sampai atu ibu lo. Udah, udah, atu. Kok mati kan, bini kan dah jadi dia. Ada tolong dong. Mati awak dak ado urusan anak tu, awak tu. Anak awak lah pambalian nyo, kusiak nyo. Mati, eh. Awak lah mati lah. Awak tugas awak laki mati, ya. Awak buek rumah, ndak paralu sudah rumah tu lah. Sudah tongga mati lah. Iya, iya, iya. Siapa yang dipikia, eh? Ajar, weh. Nah, dari situ main dia. Siapa awak? Allah. Kan ado Tuhan. Dah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang hormati, kalau targetnyo ridha Allah, kalau targetnyo sayang Allah, pastikan mangapapun apo juo nan dibuek, bawo Tuhan. Bawo Tuhan tu baa ko? Kalau baruntuang awak, sia bagi untuang? Kalau rugi, sia marugian? Ah, tu babawo Tuhan namonyo. Kok indak bapak rugi, disalahan Allah tu lah. Nah, ini, ini, ya. Salah. Lah, jadi barang bali kujung, duit dak laku, ada kan? Eh, nah. Kamar bangun, kadang nama den. Tapi, oh, iya. Iya, iya, iya. Tu naiak bulu dia tu. Darah naiak, bangkrut dia tu. Nak buah ilang ciek-ciek, ilang ciek-ciek lah, kita salah. Ah, di kadai masih naik, bangkrut lah. Nah, di mana tu, dia manjaga kambing. Jadi, baru ada tu, bawa tigo ikua. Ah, dia manjaga, mana tu, ti. Nah, mari kita tarik kesimpulan, Ibu. Target kita hanya lagi jam 6, kira 6.30. Yang pertama sekali, ambo sampaikan Bapak Ibu tadi, ingin mati taruih. Kata Rasulullah, orang yang selalu ingat mati, insya Allah akan menjauhkan dirinya dari maksiat. Tapi kalau dah ingat-ingat mati, Bapak, inyo mungkin akan selalu menjadi-jadi dalam urusan dunianya. Yang kaduo, salehkan amal. Arti kato, elokkan amal awak lai. Pelok lai, jan bakarano je lai. Karena Allah tu murah mambueknyo, Pak. Kito bajalan, bismillah tawakkaltu, kito jalan, kanalah maso kito talok bajalan dek karano kudaraik Allah. Mako bisa takana dek urang, raso dek diagiah pangana dek Allah, murah sabananyo mambueknyo. Tapi kadang-kadang ndak muah takana dek Allah, nan takana dek awak, awak je. Mako oleh karano itu, kito butuh usaha, kito butuh peningkatan, kito butuh manambah ilmu, kito butuh zikir, kito butuh amal yang saleh. Semoga kito pulang ka akhirat mambawa amal yang saleh. Dengan saleh, abihan da, da pando, so, da teso, do. Lai awak badoso? Ha, abihan doso tu baru mati. Jan urang mati, awak mati je. Baca makai doso tu apo? Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang pulang dari pulo. Pulang je lah. Tantu kana di sana. Tasingguang batul bapak di mana? Alhamdulillah, bisa bersilaturahmi dengan anda semua. Dunsanak ambo di kampuang. Satu yang ambo harapkan, kok salah jo jaga, ndak lamak dipandang mato, ndak lasoh didanga di talingo. Ambo sanak kito nan basamo. Ambo Muhammad Arif, urang Koto, kelahiran anak Eladok Manggopo, tingga di Kota Pariaman. Ado suku Koto sabananyo? Ya. Oh, satu aja Koto.